Amour d'amour, c'est l'éloquence. Ne me fais pas de longs poèmes, ne parle pas de tes émois, pour me prouver combien tu aimes. De temps en temps, embrasse-moi. This sweet talking baby has filled me with joy. His new way of loving is all that I crave. His sweet tidal doving has made me his slave.
has vist, no? Jo perquè tu controlaves un muntó i era com, bueno, molt bé. Gràcies, super regal.